Tongthogo hwnmani abo, abo rang bai bo phaiya, rukphai rangchak don sompoti bai phaiya. A tongthokmung hwnmani, khakchangmung hwnmani, abo Jisu Khristo twi simino possible. Hallelujah. So aboni bagwino chwng belai kheno srai srai wnglaithai. A srai srai kok hwnkhe obono. Naidi, borok munuisu sumsok gwnang tongmanino, borok munuisu chayaono tongmani, abo kuno doubt nangjaknai buya, chengra kok buya. Borok munuisu hwnjaknairok sumsok gwnang, chukya, siya, belai oroi poroi tongmanino. A chukya wngwi kwmaui oroi poroi wngwi tongmani bagwino Kaitor bo bini songdari Sajla Jisu Khristono o swngcharo rohor kha, tei tamo a je oroi poroini chwngno thumui nahar kha, a kwmajak tongmani chwngno naitugwi tuphai phio kha. Hallelujah. Aboni bagwino pap khlai khe borok ma thwio, hwnkhe a papno borok belai kirijagwi tonglaio. Chaya khlaijak kha bla, sumsok wng kha hwnlai ao. Sumsok khlaijak kha agibo, maybe wngwi phano tong khna tabukbo. Saimandi, a sumsokni bagwi Jisu Khristo kroso thwikha, a thwimao nwngbo khopjak kha, angbo khopjak kha, chwng jotono khopjak kha. Kolosai, hai khe bo Colossians chapter 2 verse 20. Jisu kros saka thwikha, a thwimao nwngbo khopjak kha, angbo khopjak kha. Tei Kolosai chapter 3 verse 1, tamsa, je kwthwino mesani kwthangwi Jisu bacha phuru nwngbo khopjak kha, chwngbo bacha kha Jisu bai baksa. Hakhe chini langma tabuk boro Jisu bai khe kwrwngwi Kaitorni yagra yak phaisingo, okay, achugwijak. Colossians chapter 3 verse 3. So, aboni bagwino omorokno chwng srai srai wngthai. Ao, paper phol mrityu. Sumsok khlai khe ma thwio. Thwikha bwle Jisu Khristo. A thwimao nwng khopjak kha, ang khopjak kha. Hakhe sumsok tamo wngkha? Nakarjak kha, kwrwi wngkha. Hakhe nwng tabuk sabo kwthar, kaham, majra kwrwi, belai hamsajak. Phiya borok obono gosina naiya. Jisu thwimano, a thwiwi je profit kaham wngmano gosina nailiya. Taphano tamo ang sumsok, ang chukya, ang siya hwnwi bororok obo hai khe gosilai tonglaio. Ao, sak sak to chwng chukya, sak sak to chwng siyano, but Jisu Khristo twi chuk bwle sasidi, Jisu Khristo tei ang kwthar wngkha, Jisu Khristo tei ang belai khe hamsajak wngkha, Jisu Khristo tei a tongthokmanai langmao sokpaikha, ang kwmai tongmani Kaitor nukhungo sokpai phikha, tang hwnba ani Jisu ani bagwi samung kaham khlaikha, abono ang bwkha bai poito khlaio, tei ang bukhuk bai gosio, Jisu nwng ani Subrai. Aswkno bwle elembago kok sao, bwkha bai poito khlaidi, tei Subrai hwnwi gosidi, mwthangjakmung nini. Hallelujah. Bwswk se kwlaisa. Hai phano se a kaham wngmano borok gosilaiya. Sakni phan bai khe chaitoklai, kaphralai tonglai maya. Not possible. A manyani bagwino Kaitor bini songdari Sajla Jisu Khristono rohoro. Tei sokpaimani bai tei Jisu phaiwi bigra wng phaikha. Okay, gwnang khlaikha chwngno. Bahan swkak kha, chwngno kaham khlaikha. Okay, tei bini thwi kosok kha, chini sumsok nakarjak kha, bo thwikha, a thwimao chwng khopjak kha, bo saltamni yagulo thangwi bacha kha, tei chwngbo, yes, a kwthangmao khopjak kha. Hakhe tabuk sabo chwng, tomono nwng bwkha bai poito khlaio abono, tei Subrai hwnwi gosio wngkha khe nini bagwi mwthangjakmung, tei Jisu bai kwrwngwi borok kwtal wngmani bagwi nwng boroni chuknohani. Bahai khe tabuk Jisu Khristo Kaitorni yagra yak phaisingo, chwngbo bo bai kwrwngwi a yagra yak phaisingo Kaitorni yaphao chini langma, aboni bagwi o langmano khoknani tei khe khoroksani khomota kwrwi. Tangwi hwnmale chwng Jisu Khristo bai kwrwngwi borok kwtal wngwi tei bwkha bai poito khlai Subrai hwnwi gosiwi chwng a mwthangjakmung khopjakmani bagwi chini nok chuknoha se. Chwng o swngcharo tangwi tong Kaitorni mungno kuchuk khlainani bagwi. Chini langma boro a langma bijabo chini bumung swijak tabuk. Hallelujah, chuknohani borok Kaitorni soi hamjakmani bwsa. Aboni bagwino ta uanadi, srapchani bagwi phano bwkha udro mudro tangdi, tongthokdi, o kaham khlaimano gosidi, yachakdi, kwrwng phaidi, kwtal wngdi, kwchamno tikhlai rohordi, tei swngcharni selengwi ta tongsidi, Kaitorni bwsangwi tongthok phaisidi. Hallelujah. Tangwi hwnmale chini sinimung Kaitorni nukhungni borok se, chwng Kaitorni soi hamjakmani bwsarok se. Hallelujah. Ang bagwi swngcharni seleng tei khati ta tongwi sidi. Soi Jisuno poito khlai Subrai hwnwi gosiwi kwplaio phaisidi. Kaitor obono muchungjago. Amen. Hai khe tei kaisa tamo hwnmale borokrok bemarno twi belai kirijagwi tonglaio. Kwplaino puila yachagradi. A kwplai sabo Jisu Khristo, Malik sabo Jisu Khristo. Bono Subrai hinwi gosigradi, bwkha bai poito khlaidi. Bemar haino ongkhor thang painai. Bemarno bagwi, a bemarno twi nwng tension ta nangdi. Bemar nini bagwi ya, bemar already hamrwi rwjak se. Tabuk Malik kwrwini bagwi leta pata wngwi tongkha nini bwsak. Aswk simi se Malik khlai phidi Jisu Khristono. Bwkha bai poito khlai Subrai hinwi gosi phidi. Tamo wngnai? Automatic bemar ongkhorwi thang painai, kharwi thang painai. Bono surina nangya. Tang hinma Malik sok paikhe haino hamya ongkhorwi ma thango. Phadi. Malikno se puila yachakdi. A Malik sabo Jisu Khristo. Bwkha bai poito khlaidi. Subrai hinwi gosidi. Yes. Jisu nwng sani Subrai. Obo se nini bukhuk twi ongkhorna nangnai. Amen.